Pensé que la muerte de mi madre sería el fin de mis secretos, pero solo fue el comienzo de la pesadilla. Cuando crucé el umbral de la casa de mi padre en Pamplona, con el equipaje en la mano y el corazón hecho trizas, su novia me miró como si yo fuera una plaga andante. «Aquí no acepto gays», me soltó sin pestañear, y en ese instante supe que el infierno no era un lugar, sino un hogar que se suponía mío. Me llamo Ángel, y hasta hace 3 meses, mi vida en Barcelona era un frágil equilibrio entre la fachada de normalidad y el abismo de mi verdad. Mamá lo sabía todo, mis besos robados en callejones oscuros, las noches en que volvía a casa con el sabor de otro hombre en los labios, el peso de un armario que crujía bajo mi peso. Ella era mi escudo, la que me abrazaba después de cada rechazo familiar lejano, la que susurraba «Eres mi luz, hijo, no dejes que apaguen tu fuego». Pero el cáncer se la llevó como un ladrón en la noche, dejando un vacío que ni el sol mediterráneo podía llenar. «Vuelve a casa, Ángel», me escribió papá en un mensaje seco, como si Pamplona pudiera curar lo que Barcelona había roto. José, mi padre, el hombre de manos callosas por años en la construcción, el que abandonó a mamá cuando yo tenía 10 porque la vida es demasiado corta para mentiras. Ironía cruel, ahora yo era la mentira que no encajaba en su nueva vida. Llegué a la estación de tren un martes de julio, con el calor pegajoso adhiriéndose a mi piel como una segunda culpa. Pamplona me recibió con su bullicio festivalero, ecos lejanos de los Sanfermines que aún vibraban en las plazas, pero para mí era un regreso forzado, un exilio disfrazado de familia. Papá me esperaba en su viejo Seat, con el bigote grisáceo y una sonrisa que no llegaba a los ojos. «Hijo, bienvenido. Carmen te ha preparado la cena». Carmen, la novia, la que cocinaba paellas con arroz demasiado crudo y opiniones demasiado afiladas. Tenía 50 y tantos, pelo teñido de rubio ceniza y una fe católica que olía a incienso rancio. Vivían en un piso modesto en el barrio de San Juan, con vistas al río Arga que serpenteaba como una vena expuesta bajo la ciudad. La primera noche, mientras desempacaba en la habitación que había sido mía de niño, póster descoloridos de toros y fotos de familia que ahora me miraban con acusación, oí sus voces en la cocina. «José, ¿seguro que no hay nada raro con el chico?» «En Barcelona. Ya sabes, esa ciudad es un nido de vicios». La risa de papá, nerviosa, como un ladrido ahogado. «Va, Ángel es buen muchacho. Solo necesita estructura». ¿Estructura? La palabra me heló la sangre. Me acurruqué en la cama, el colchón hundido recordándome infancia robada, y juré que mantendría mi secreto enterrado. Por él. Por la paz que mamá tanto ansiaba en su lecho de muerte. Los días se convirtieron en una rutina asfixiante. Por las mañanas, papá salía temprano a la obra, dejando el piso en manos de Carmen, que me escrutaba mientras desayunaba su café con leche. «Ángel, ¿tienes novia?» «Una chica decente, quiero decir». Sus ojos, 2 pozos de juicio, me perforaban. Mentí, como siempre, aún no, pero busco. Ella asentía, satisfecha, y me tendía un plato de migas navarras, esa masa pesada que se atascaba en la garganta como mis verdades no dichas. Por las tardes, paseaba solo por las murallas de la ciudad, donde el viento del norte azotaba las almenas y el Ebro lejano me recordaba la libertad perdida. Encontré un bar gay discreto en el casco viejo, el Toro Bravo, con luces tenues y música que latía como un corazón clandestino. Allí, entre sorbos de vino tinto y miradas furtivas, conocí a Miguel, un torero retirado de ojos verdes y cicatrices que contaban historias de cornadas y amores prohibidos. Nuestros dedos se rozaron bajo la barra, y por un instante, Pamplona se sintió viva. Pero la culpa era un compañero fiel. Cada noche, al volver, veía la foto de mamá en la mesita de noche, su sonrisa acusadora. «¿Cuánto más vas a esconderte, mi amor?» Papá notaba mi distancia, mis salidas tardías. «Hijo, intégrate. Únete a la parroquia con Carmen, haz amigos normales». «¿Normales?» La palabra era un puñetazo al estómago. Asentía, asistía a misa en la catedral, donde el órgano retumbaba como un veredicto divino. Carmen me presentaba a sus sobrinas, chicas de mejillas sonrosadas y cruces al cuello, y yo sonreía, fingiendo interés en conversaciones sobre bodas y niños. Pero en mi mente, revivía el roce de Miguel, el calor de su aliento en mi cuello durante un beso robado en un callejón detrás del bar. Era adictivo, ese riesgo, como correr delante de un toro en San Fermín, exhilarante, mortal. Una semana después, el primer golpe llegó sutil,
como una grieta en la fachada. Encontré a Carmen revisando mi teléfono mientras lavaba la ropa. Perdón, Ángel, se cayó al suelo. Pero sus ojos decían otra cosa. Borro los mensajes de Miguel esa misma noche, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Papá, ajeno, me palmeaba la espalda, estás en casa ahora, todo irá bien. ¿Bien? Si tan solo supiera que su bien era mi tumba. La tensión crecía como la niebla de larga en las mañanas frías. Carmen empezó a dejar Biblias abiertas en mi habitación, pasajes subrayados sobre Sodoma y Gomorra. Por si te sirve de guía, decía con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Yo las ignoraba, pero cada página era un clavo en mi ataúd emocional. Papá, entre sorbos de cerveza en la cena, contaba anécdotas de su juventud. En mis tiempos, los hombres eran hombres. Nada de mariconadas. Reía, pero su mirada se posaba en mí, interrogante. ¿Sospechaba? ¿O era solo el eco de su propia homofobia internalizada, heredada de un pueblo navarro donde el machismo era tan duro como el queso de Roncal? Intenté resistir. Busqué trabajo en una librería del Ensanche, Selvín tomos de poesía que hablaban de amores imposibles, como el de Lorca, ese mártir de la verdad. Miguel se convirtió en mi refugio, citas en su apartamento diminuto, con vistas a la ciudadela, donde el sexo era crudo, urgente, un bálsamo para mi alma lacerada. Eres fuego, Ángel, murmuraba mientras sus manos trazaban mapas en mi piel. Pero el regreso a casa era siempre un portal al purgatorio. Una noche, Carmen me esperó despierta, brazos cruzados como una inquisidora. Hueles a pecado, muchacho. ¿Dónde andas metido? Mentí de nuevo, el sudor frío perlando mi frente. Con amigos, nada más. Ella chasqueó la lengua, amigos. Eso espero. El silencio se volvió mi cárcel. No hablaba con papá de mamá, ni de mis miedos, ni de la soledad que me devoraba como un lobo. Él parecía contento, reconstruyendo una familia que yo sabotajeaba con mi mera existencia. Pero en las noches de insomnio, mirando el techo agrietado, me preguntaba, ¿cuánto más podía soportar antes de romperme? La respuesta llegó pronto, envuelta en un secreto que no pedí. Los meses de otoño barrieron Pamplona con vientos que ululaban como almas en pena, y con ellos, mi fachada empezó a resquebrajarse. El trabajo en la librería era un oasis precario, olía a papel viejo y promesas no cumplidas, y allí, entre estantes polvorientos, podía soñar con una vida donde mi amor no fuera un crimen. Miguel se volvió más insistente, sus mensajes un torrente de deseo y ternura. Ven esta noche, déjame curarte las heridas que no ves. Iba, por supuesto, porque en sus brazos encontraba el coraje que Carmen me robaba con sus miradas punzantes. Pero el hogar era un campo minado. Papá, cada vez más absorto en su relación con Carmen, me involucraba en sus planes como si yo fuera un accesorio. Ángel, ayúdame a pintar la cocina. Carmen quiere colores alegres, para el futuro. El futuro, boda en la parroquia, nietos hipotéticos que yo nunca podría darles. Asentía, el pincel en la mano temblando mientras manchas de amarillo mostaza salpicaban mis vaqueros. Carmen supervisaba, comentando, un hombre de verdad sabe manejar una brocha. Sus palabras eran dardos envenenados, disfrazados de broma, y yo tragaba saliva, fingiendo risa. La Vica CH se acumulaba en capas finas, como la hojarasca en las plazas. Una tarde, mientras paseaba por el parque de la Taconera, vi a un grupo de chavales jugando al fútbol, sus risas libres y sin cargas. Me detuve, el pecho oprimido por un recuerdo, yo, a los 15, huyendo de los insultos en el instituto de aquí mismo, maricón me escupido como saliva. Mamá me había recogido entonces, su abrazo un faro en la tormenta. Ahora, sin ella, el mundo parecía un laberinto de espejos deformes, donde mi reflejo era siempre el villano. Carmen escaló su cruzada sutilmente. Dejó de cocinar para mí, alegando dietas para solteros, y en su lugar, pan duro y queso rancio en la mesa. Come como hombre, Ángel. Papá fruncía el ceño, pero no intervenía. Déjala, hijo, está estresada con la boda. ¿La boda? El anuncio oficial llegó en una cena familiar, velas parpadeando en la mesa como ojos acusadores. Nos casamos en Navidad, proclamó él, alzando su copa de Rioja. Carmen sonrió, pero sus ojos se clavaron en mí. ¿Y tú, Ángel, traerás a alguien especial? Una chica, claro.
El vino se atragantó en mi garganta, y tosí, cubriendo el silencio con una excusa balbuceante. Esa noche, en la cama, las lágrimas vinieron por primera vez en meses, calientes y silenciosas, empapando la almohada como lluvia navarra. Intenté hablar con papá a solas, en uno de esos raros momentos cuando Carmen salía a misa. Lo encontré en el balcón, fumando un puro, contemplando las luces de la ciudad que titilaban como estrellas caídas. «Papá, ¿recuerdas cuando me fui con mamá?» «¿Por qué?» Él exhaló humo, el rostro endurecido por arrugas de arrepentimiento. «Errores de juventud, hijo. La vida es dura, hay que elegir bien». «¿Elegir?» La palabra me quemó. ¿Y si elijo mal? Si soy diferente. Se giró, confuso, ¿diferente cómo? El momento se evaporó cuando Carmen entró, con su rosario tintineando. José, la cena se enfría. El secreto se hundió de nuevo, un plomo en mi estómago. Miguel notaba mi deterioro. En su cama, entre sábanas revueltas, me confesaba, tienes que decírselo, Ángel. Esto te está matando. Sacudía la cabeza, los dedos enredados en su pelo oscuro. No puedo. Es mi padre. Él suspiraba, besándome la frente, el amor propio no negocia. Pero el amor propio era un lujo que no podía permitirme, no cuando cada mirada de Carmen era un recordatorio de mi precariedad. Empecé a mentirle incluso a Miguel, cancelando citas con excusas de familia, porque el riesgo de ser descubierto crecía como maleza. El punto de no retorno se gestó en una noche de noviembre, con la lluvia azotando las ventanas como dedos impacientes. Papá y Carmen discutían en voz baja sobre dinero, la boda costaba más de lo previsto, y yo, en mi habitación, revisaba fotos en el teléfono, mamá riendo en la playa, Miguel sonriendo en un selfie nuestro. Un golpe en la puerta, Carmen, con una taza de té humeante. Para que duermas mejor, Ángel. Pareces un fantasma. La acepté, pero al beber, noté el sabor amargo, no del té, sino de la compasión fingida. Sé que llevas algo dentro, murmuró, sentándose en el borde de la cama sin invitación. Todos lo llevamos. Pero Dios perdona si confiesas. Mi pulso se aceleró. ¿Qué sabes tú? Ella sonrió, felina, nada. Solo intuición de mujer. Cuídate, por tu padre. Esa noche no dormí. El té se revolvió en mi vientre como veneno, y visiones me asaltaron, el rechazo de papá, la expulsión de la casa, el regreso a Barcelona sin nada. Al amanecer, con ojeras como moretones, decidí enterrarlo todo más profundo. Pero el destino, caprichoso como un toro en la plaza, tenía otros planes. 2 días después, en la librería, un cliente dejó caer un libro, El amor en los tiempos del cólera. Al agacharme a recogerlo, mi teléfono vibró en el bolsillo, un mensaje de Miguel: te echo de menos, mi amor. Ven, hagamos el amor bajo la lluvia. No lo borré a tiempo. La pantalla se iluminó en mi mano, y allí estaba ella, Carmen, comprando un devocionario en la sección de espiritualidad, sus ojos fijos en el brillo traicionero. No dijo nada entonces. Solo pagó, con monedas que tintinearon como cadenas, y salió bajo la llovizna. Pero supe, en ese instante, que la grieta se había ensanchado. La tormenta se avecinaba, y yo, desnudo en mi verdad, no tenía dónde esconder. La semana transcurrió en una calma tensa, como el silencio antes de los fuegos artificiales en San Fermín. Carmen cocinaba en exceso, platos especiados que quemaban la lengua, y charlaba incesantemente de la boda, invitaciones y flores. Papá, eufórico, me arrastraba a probar trajes en una sastrería del centro, donde espejos triples multiplicaban mi impostura. ¿Te ves bien, hijo? Como un hombre de familia. Reía, pero mi reflejo me devolvía una mueca de náusea. Miguel, ajeno al precipicio, planeaba una escapada a San Sebastián. Solo nosotros, el mar, la libertad. Acepté, desesperado por un respiro. Pero la noche antes, Carmen me acorraló en la cocina mientras lavaba platos. Ángel, he visto cosas. Mensajes. Fotos. Su voz era un susurro afilado, el trapo en su mano retorciéndose como mi destino. El plato se me resbaló, estrellándose en el fregadero con un estruendo que atrajo a papá. ¿Qué pasa aquí? Ella se giró,
Serena, nada, José. Solo un accidente. Pero sus ojos prometían tormenta. Esa noche, solo en mi habitación, el pánico me devoró. Llamé a Miguel, voz quebrada, no puedo ir. Lo sabe. Él maldijo en voz baja, entonces díselo tú, antes de que ella lo haga. Colgué, el teléfono ardiendo en mi palma. El amanecer trajo claridad falsa, iría a la boda como el hijo perfecto, y mi secreto moriría conmigo. Pero el cuerpo traiciona, y el alma clama. En la misa de ensayo, sentado en el banco duro de la parroquia, con Carmen al altar recitando votos, sentí el peso de generaciones, abuelos devotos, tíos machistas, un linaje que me ahogaba. Y entonces, en un arrebato, envié el mensaje fatal a papá: necesito hablar. Sobre mí. ¿Sobre quién soy? Él respondió al instante: hijo, ¿estás bien? Ven a casa. Pero casa ya no era refugio, era el cadalso. La confrontación no llegó como un trueno, sino como una llovizna persistente que empapa hasta los huesos. Llegué a casa esa tarde de diciembre, con el aire navarro cortante como navajas, y encontré a papá solo en el salón, una botella de pacharán a medio vaciar sobre la mesa. Carmen había salido a comprar adornos, según él, pero su ausencia gritaba sospecha. Siéntate, Ángel, dijo, voz ronca por el tabaco y la duda. Obedecí, las rodillas flojas, el corazón un tambor desbocado en el pecho. Empecé torpe, palabras tropezando como borrachos en la plaza del castillo. Papá, desde que mamá murió. He estado solo. Pero no como crees. Yo. Amo a hombres. Las sílabas cayeron pesadas, cada una un ladrillo en el muro que construía entre nosotros. Él se quedó inmóvil, el vaso en la mano suspendido, ojos fijos en el suelo como si buscara respuestas en las baldosas. Silencio. 1 minuto, 2, eterno como una vigilia. Luego, exhaló: hijo. ¿Es por Barcelona? Esa ciudad te pudrió. No ira, no rechazo directo, solo decepción, viscosa como miel envenenada, que se filtraba en mis venas. Intenté explicar, voz temblorosa: no es pudrición, papá. Es quien soy. Mamá lo sabía, me amaba por eso. Mencionarla fue error, su rostro se endureció, mandíbula apretada como las piedras de las murallas. Tu madre era débil. Siempre justificando tus rarezas. Pero yo no. Aquí, en esta casa, somos familia cristiana. Carmen tiene razón, no aceptamos eso. Las palabras de ella, repetidas en su boca, me golpearon como un bofetón. Lágrimas ardientes brotaron, pero las contuve, no le daría la satisfacción de verme roto. Él se levantó, paseando como un toro en corral, manos en los bolsillos. Podemos arreglarlo. Terapia, oración. He hablado con el padre en la parroquia, hay grupos para gente como tú. Gente como yo, la etiqueta me redujo a una etiqueta, un problema a resolver. Rechacé, voz ganando fuerza: no hay nada que arreglar. Es mi vida. Discutimos entonces, voces subiendo como la marea de larga, él evocando su propia juventud austera, yo gritando sobre la soledad que su abandono había sembrado. Tú nos dejaste. Y ahora me juzgas. Golpeó la mesa, el vaso volcándose, vino tinto manchando el mantel como sangre. Carmen regresó en ese momento, paquetes en mano, fingiendo sorpresa. Dios mío, qué griterío. Papá la miró, suplicante: cariño, Ángel. Nos ha confesado algo. Ella dejó caer los paquetes, cruzando brazos: lo sé. Lo vi en su teléfono. Un asco, José. En nuestra casa, no. Su voz era hielo, ojos llameantes de Raichesnis. Me miró como a un paria: vete si no cambias. No mancharás nuestra unión. Papá vaciló, dividido, amor filial contra su nuevo altar. Danos tiempo, hijo. Por favor. Pero el tiempo era mi verdugo. Esa noche, solo en la habitación, el peso me aplastó. Llamé a Miguel, sollozos ahogados: se acabó. Me odian. Él vino, escalando la ventana como un ladrón de corazones, y en la oscuridad nos abrazamos, su calor un faro en la negrura. Vente conmigo, susurró.
Pero raíces profundas atan, no podía dejar a papá así, no aún. Al amanecer, él se fue, y yo enfrenté el desayuno en silencio, Carmen sirviendo café con manos temblorosas de ira contenida. La de Nenen se volvió rutina asfixiante. Papá evitaba mis ojos, conversaciones reducidas a monosílabos, pásame la sal. Carmen, en cambio, atacaba con sutileza, Biblias en mi plato, comentarios sobre pecados modernos en la tele. Yo me replegaba, alma hecha jirones, trabajando turnos dobles en la librería para ahorrar, soñando con huir a Barcelona, a la tumba de mamá donde al menos la verdad respiraba. Amigos del bar gay me mandaban mensajes de apoyo, pero la soledad era un manto pesado. Miguel se distanciaba, herido por mi indecisión, elige, Ángel. A ti o a ellos. Navidad se acercaba, luces parpadeando en las calles como falsas esperanzas. La boda estaba fijada para Nochebuena, en la catedral, con toda la familia extendida, tíos de Tudela, primos de Estela ajenos a mi tormenta interna. Papá me pidió ser testigo, por los viejos tiempos, hijo. Acepté, masoquista, el traje alquilado colgando en el armario como una soga. Pero la noche antes del ensayo final, el abismo se abrió. Estaba en la ducha, agua caliente lavando el sudor del día, cuando oí la puerta del baño. Carmen entró sin llamar, ojos fijos en mi silueta borrosa tras el cristal empañado. Sal de ahí, invertido. No ensucies este baño con tu presencia. La palabra me paralizó, vapor quemando mis pulmones. Salí envuelto en toalla, goteando, furia burbujeando, ¿cómo te atreves? Ella se plantó, dedo acusador, esta es mi casa ahora. José me eligió a mí. Tú eres el error que arrastró de su pasado. Lágrimas de rabia me nublaron, la empujé, no fuerte, solo para alejarla, y ella cayó contra la pared, gritando, José. Me pega. Papá irrumpió, rostro lívido, Ángel, ¿qué haces? La escena se congeló, yo desnudo en alma y cuerpo, ella sollozando teatro, él eligiendo bandos en un parpadeo. Vete a tu habitación. Ahora. Su voz, acero forjado en vergüenza. Me encerré, el cerrojo clicando como sentencia. Horas después, golpes en la puerta, papá, voz mansa. Hijo, discúlpala. Está nerviosa por la boda. Pero. Esto no puede seguir. Busca ayuda, por Dios. Ayuda. Otra vez esa palabra, como un mantra de negación. El día de la boda amaneció gris, nubes bajas sobre la sierra de Ujue. Me vestí, corbata ahogándome, y bajé al salón donde Carmen, radiante en blanco, me ignoró. En la catedral, el órgano tronaba himnos de unión eterna, y yo, de pie al altar como testigo, sentía cada nota como un clavo en mi cruz. Votos intercambiados, anillos deslizándose, aplausos de la Grey. Pero en mi mente, un mantra, esto no es mi familia. Al final, cuando el sacerdote proclamó lo que Dios ha unido, rompí. Susurré a papá, micrófono en mano, yo no pertenezco aquí. Él palideció, pero el momento pasó en el bullicio. La recepción en un restaurante del Ensanche fue un suplicio, brindis, bailes, yo bebiendo hasta el estupor. Carmen bailaba con papá, su risa un cuchillo. Miguel llamó entonces, voz urgente, te necesito. Ven al bar. Fui, tambaleante, y allí, entre humo y música flamenca, colapsé en sus brazos, vomitando verdades y vino. No aguanto más. Él me llevó a su piso, donde el amanecer nos encontró enredados, pero el alivio era temporal, la llamada de papá llegó al mediodía, vuelve. Hablemos. Regresé, resaca moral y física, y la casa olía a rosas marchitas. Papá solo, Carmen de visita a su hermana. Siéntate. Hablamos horas, él admitiendo miedos, su propio padre lo había golpeado por debilidades, yo desnudando mi alma, rechazos pasados, el amor por Miguel, la muerte de mamá como catalizador. Lágrimas compartidas, abrazos torpes. Te quiero, hijo. Pero dame tiempo. Tiempo. Otra prórroga en mi ejecución. Pero Carmen no perdonaba. Regresó esa noche, ultimátum en labios, elige, él se va, o yo. Papá dudó, ojos suplicantes hacia mí. Y en ese instante, el DNN explotó en silencio, elegí. No a ellos, sino a mí.
La decisión no fue un estallido de fuego, sino un quiebre frío, como el hielo de larga en invierno partiéndose bajo el peso invisible. Esa noche, después del ultimátum de Carmen, me quedé mirando a papá, sus ojos hundidos en surcos de conflicto, esperando que dijera algo, cualquier cosa, que me anclara. Pero el silencio se estiró, viscoso, hasta que murmuró: Ángel, es complicado. Carmen es mi futuro. Futuro. La palabra me cortó como vidrio roto. Empaqué una maleta esa misma medianoche, ropa amontonada sin cuidado, el pasaporte de mamá asomando como un fantasma acusador. Dejé una nota: no soy el error. Ama tu vida, pero no a costa de la mía. Salí al frío pamplonés, calles desiertas bajo farolas que parpadeaban como ojos cansados. Miguel me recogió en su moto, el rugido del motor ahogando mis sollozos. Su apartamento se convirtió en refugio provisional, colchón en el suelo, café quemado por las mañanas, sexo que era más consuelo que pasión. Esto es temporal, le dije, pero él sacudía la cabeza: es un comienzo. Llamadas de papá inundaron mi teléfono: hijo, vuelve, lo resolveremos, pero las ignoré, el corazón un nudo de ira y duelo. Pamplona, que una vez fue cuna, ahora era exilio, vagaba por sus plazas como un espectro, evitando el barrio de San Juan, donde la casa, mi antigua casa, se erguía como un monumento a la traición. El trabajo en la librería se volvió salvavidas. El dueño, un viejo vasco de ojos bondadosos, notó mi palidez: todo bien, chaval. Mentí al principio, pero un día, entre pilas de novelas de Vázquez Montalbán, lo solté todo. Él asintió, sirviéndome un coñac de su reserva: la familia es lo que eliges, no lo que te imponen. Quédate el puesto, y si necesitas, hay un sofá en mi taller. Gratitud me ahogó: por primera vez, alguien elegía verme entero. Pero la herida supuraba. Pesadillas me asaltaban, Carmen riendo mientras papá firmaba mi expulsión, mamá desvaneciéndose en humo. Despertaba sudado, buscando a Miguel, pero él empezaba a resquebrajarse bajo el peso: necesitas cerrar ese capítulo, Ángel. Discutíamos por tonterías, su turno en el bar, mi obsesión con chequear mensajes de papá. Una noche, después de una pelea, salí solo, caminando hasta la muralla donde el viento norte me azotaba como látigos. Allí, bajo estrellas indiferentes, grité al vacío: ¿por qué yo? ¿Por qué no basté? El eco devolvió solo silencio, pero en ese vacío, algo se rompió: la culpa. No era mi pecado, era su ceguera. Papá reapareció una semana después, esperándome a la salida de la librería, abrigo raído y rostro demacrado. Hablemos, por favor. Acepté, café en mano en una terraza del Paseo Sarasate, donde transeúntes ajenos pasaban como sombras. Empezó disculpándose: Carmen. ¿Se fue? Después de tu nota, discutimos. Dijo que yo era débil por quererte. Sorpresa me heló el café. ¿Se fue? Asintió, voz quebrada: me di cuenta tarde. Tú eres mi sangre, Ángel. Lo siento. Lágrimas en sus ojos, surcos profundos, el hombre duro se deshacía, revelando al niño herido por su propio padre. Hablamos horas, capas pelándose como cebolla, su abandono a mamá por miedo al escándalo, ella embarazada, él sin trabajo, su soledad, hasta Carmen, que prometía estabilidad pero exigía pureza. Pensé que te protegería escondiéndote, confesó. Yo lloré entonces, rabia disolviéndose en empatía: me matabas escondiéndome. Abrazo torpe al final, olor a tabaco y pacharán, y una promesa frágil: dame tiempo para reconstruir. Pero la traición de Carmen no sanaba fácil. Días después, recibí un paquete, su rosario, con una nota: arrepiéntete o quémalo. Lo quemé en el fregadero de Miguel, llamas danzando como demonios liberados, humo subiendo como oración profana. Miguel vio, y en lugar de juicio, me besó: bien hecho. Nuestra relación se profundizó entonces, de refugio a raíz, caminatas por el río, cenas improvisadas con pinchos, sueños compartidos de un piso propio en el ensanche. Pamplona empezaba a sanar mis grietas. Me uní a un grupo de apoyo LGBT en el centro cívico, caras diversas: un profesor reprimido, una lesbiana de pueblo compartiendo cicatrices. Allí, conté mi historia, voz firme por primera vez, y el aplauso colectivo fue bálsamo. Papá asistió a una sesión, incómodo en su camisa planchada, pero escuchó, y al salir, murmuró: estoy orgulloso, hijo.
Orgullo. La palabra era un puente tembloroso, pero puente al fin. Sin embargo, el clímax latía bajo la superficie. Carmen no había desaparecido, rumores corrían por la parroquia, chismes venenosos llegando a oídos de familia. Un tío llamó: José, ¿es verdad lo del chico? Vergüenza para el apellido. Papá defendió, voz atronadora por teléfono: mi hijo es hombre de bien. El que juzgue, que se vaya al diablo. Orgullo puro, y yo, oyéndolo desde la puerta, sentí el primer brote de raíces nuevas. La verdadera turning point llegó en San Fermín, ironía cruel. La ciudad enloquecida con blancos y rojos, toros rugiendo en las calles. Papá y yo corrimos juntos, adrenalina bombeando, el peligro unificador. En la plaza, después del encierro, sudados y vivos, me abrazó: eres valiente, Ángel. Más que yo. Pero entonces, en la multitud, la vi, Carmen, al brazo de un primo lejano, ojos clavados en mí como dagas. Se acercó, voz siseante: mírate, corriendo con maricones. Dios te castigará. El mundo se ralentizó. La plaza bullía, pero yo solo oía su veneno. Papá se interpuso, rostro furioso: basta, Carmen. Se acabó. No eres bienvenida. Ella palideció, retrocediendo en la marea humana, y en ese rechazo público, algo en mí se liberó. No grité, solo la miré: sereno, tu odio es tu cárcel. Yo soy libre. Miguel, esperándome al final de la carrera, me tomó la mano, y por primera vez, no la solté ante ojos ajenos. El impacto fue tectónico. Esa noche, en casa de papá, ahora solo mía también, brindamos con sidra, por segundas oportunidades. Pero el dolor persistía, un eco sordo, soñaba con mamá, su voz susurrando: bien hecho, mi luz. El aftermath se desplegó como las hojas de olivo en primavera, lento, irregular, con brotes de verde entre espinas secas. Después del enfrentamiento en San Fermín, Carmen se evaporó de nuestras vidas, mudándose a Logroño con su nuevo apoyo, un viudo devoto que coleccionaba rosarios como trofeos. Papá no la mencionaba, pero su ausencia pesaba. El piso, antes lleno de su perfume floral, ahora olía a vacío, a platos sin lavar y cenas solitarias. Él cocinaba torpemente tortillas quemadas, sopas aguadas, y yo lo ayudaba, cuchillos cortando cebollas que picaban más por lágrimas contenidas que por vapores. Nuestra reconciliación era frágil, como un jarrón recompuesto con pegamento invisible. Hablábamos de todo y de nada: el tiempo en Pamplona, que viraba caprichoso, recuerdos de mi infancia, toros de cartón en fiestas caseras, incluso de mamá, su risa como campanas en la memoria. La echo de menos, confesaba él una noche, brandy en mano frente al televisor apagado. Yo también. Pero ella querría esto, nosotros, reales. Asentía, pero sus ojos traicionaban duda: ¿podía un hombre de 60, forjado en hierro macho, abrazar la verdad de su hijo? Lo intentaba, leía artículos sobre derechos LGBT que le enviaba, asistió a otra reunión del grupo, donde tartamudeó una disculpa colectiva. No soy perfecto, dijo después, pero aprendo. Miguel y yo nos mudamos juntos un mes después, a un ático diminuto en el casco antiguo, con balcón que daba a tejados rojos y el eco distante de campanas. Era caos hermoso, libros apilados, ropa tirada, mañanas de café compartido y besos perezosos. Él, con su pasado de cornadas emocionales, entendía mis recaídas, noches en que despertaba sudando, convencido de que papá llamaría para retractarse. Estás a salvo, murmuraba, trazando círculos en mi espalda. El sexo evolucionó de urgencia a intimidad, explorando no solo cuerpos sino almas, sus miedos a envejecer solo, mis terrores a ser abandonado de nuevo. Somos equipo, decretaba, y yo creía, por primera vez, en alianzas duraderas. Pero la sanación no era lineal. Familia extendida se dividió, tíos que cortaron lazos, primos que enviaban mensajes tibios de apoyo condicional. Un primo, Javier, me sorprendió visitando la librería: oye, Ángel, lo siento por el drama. Si necesitas, estoy ahí. Pequeños puentes, pero suficientes para no ahogarme en aislamiento. En el grupo de apoyo, encontré mentores, una activista que organizaba marchas del orgullo en Bilbao, invitándome a unirme. Tu voz importa, dijo. Y lo hizo. Hablé en una asamblea local, voz temblorosa al principio,
contando mi historia, el secreto, la expulsión, la redención paterna. Aplausos, abrazos, un sentido de tribu que llenaba huecos que la sangre no pudo. Papá pagó su precio en soledad amplificada. Sin Carmen, las noches se alargaban, lo encontraba en el balcón, fumando, contemplando el Arga que fluía indiferente. Me equivoqué contigo, confesaba una vez, voz ronca. Pensé que protegerte era controlarte. Lo perdoné, no de golpe, sino en fragmentos, una cerveza compartida en el bar de la esquina, un paseo por la ciudadela donde torcaces arrullaban verdades. Él conoció a Miguel formalmente, cena incómoda pero honesta, trátalo bien, o te las verás conmigo. Miguel rió, aliviando la tensión, y papá sonrió primera grieta en su armadura. Yo, meanwhile, florecía en sombras. El trabajo prosperó, el dueño me ascendió a gerente, confiándome la sección de literatura queer García Lorca, Federica Monseni, ediciones prohibidas que ahora vendían como pan caliente. Escribí un blog anónimo sobre mi viaje, posts crudos sobre el dolor de la negación familiar, que se viralizaron en foros navarros. Comentarios anónimos serían maricón arrepentido, pero otros sanaban, gracias por tu coraje. Mi hijo es como tú. Impacto real, ondas en el estanque de mi vida. Una recaída llegó en el aniversario de la muerte de mamá, 6 meses después. Pamplona llovía a cántaros, y yo colapsé en el piso, sollozos que sacudían los cimientos. Miguel me sostuvo, pero fue papá quien apareció, empapado, con una foto enmarcada de los 3 y yo niño, ellos jóvenes. Ella estaría orgullosa, dijo, y lloramos juntos, duelo compartido lavando culpas antiguas. Esa noche, cenamos su paella favorita, imperfecta pero llena de amor. Carmen resurgió una vez, carta certificada, a José, vuelve. Olvidemos al chico. Él la quemó frente a mí, cenizas volando por el balcón, no más mentiras. Su precio, terapia propia, sesiones con un psicólogo laico que desenterraba homofobias enterradas. Duele, admitía, pero es justo. Mi vida se tejió nueva, fines de semana en el campo navarro, Miguel y yo plantando olivos simbólicos, cenas con papá y nuevos amigos suyos, viudos como él, que contaban chistes subidos de tono sin malicia. El clímax había pasado, pero ecos resonaban, una carta de mamá, encontrada en su vieja caja, Ángel, vive sin cadenas. ¿Te amo infinito? La leí en voz alta a papá, y en sus lágrimas vi redención. Sanación no era ausencia de dolor, sino su transformación, de veneno a abono. El año viró hacia su fin, Pamplona vestida de nieves tempranas que cubrían las piedras como un manto de olvido selectivo. Mi vida, una vez un torbellino de secretos y rechazos, se asentaba en ritmos nuevos, mañanas con Miguel preparando churros en la cocina minúscula, tardes en la librería rodeado de historias que ahora podía reclamar como mías, noches con papá en su piso renovado, colores alegres que él eligió solo, sin opiniones ajenas. Mira, hijo, azul como el cielo de aquí, decía, y yo sonreía, viendo no solo pintura, sino coraje. La libertad era sutil, caminar de la mano con Miguel por el puente de Santiago, sin miradas furtivas, colgar una bandera arcoíris en el balcón, que papá comentó con un guiño, bonita, pero no la dejes que se moje. Pequeños triunfos, pero profundos, como raíces hundiéndose en tierra fértil. El grupo de apoyo se volvió familia elegida, organizamos una vigilia por víctimas de homofobia, velas parpadeando en la plaza del ayuntamiento, y yo hablé de nuevo, voz clara como el Arga en estío, el amor no pide permiso. Solo pide espacio para respirar. Papá evolucionaba visiblemente. Se unió a una asociación de padres de hijos LGTB, reuniones en un café discreto donde hombres como el carpinteros, agricultores, compartían vergüenzas y victorias. Allí no soy el raro, confesaba, cerveza en mano. Me presentó a su terapeuta en una cena, este hombre me salvó de mí mismo. Gratitud mutua tejía lazos, por primera vez, lo veía no como verdugo, sino como superviviente, marcado por un padre que lo azotaba por lágrimas de niño. Miguel y yo planeábamos futuro, un viaje a Barcelona, visitar la tumba de mamá con flores frescas, quizás adoptar un perro callejero, bautizarlo Fermín por ironía. El sexo, ahora ritual de celebración, exploraba ternuras nuevas, masajes lentos, confesiones susurradas bajo sábanas. Te amo, decíamos sin miedo, palabras que una vez eran minas. Pero el deán persistía, sombras que la luz no borraba del todo. Sueños recurrentes,
Carmen materializándose en misa, su dedo señalándome como a Caín, papá dudando en el altar, eligiendo de nuevo. Despertaba con el corazón acelerado, pero Miguel calmaba, son ecos, no cadenas. Y tenía razón, el pasado no definía, solo informaba. Una tarde de enero, nevando suave, recibí una llamada inesperada, Javier, el primo, invitándome a una reunión familiar en Tudela. Papá quiere verte. Todos, en realidad. Dudé, pero fui, tren traqueteando como nervios. La casa ancestral olía a guiso de cordero, caras conocidas ahora con arrugas de tiempo. Tíos que antes murmuraban ahora alzaban copas, por Ángel y José. No todos, una tía rezongó sobre tiempos modernos, pero el grueso abrazó, historias fluyendo como vino. Papá, al final, me tomó aparte, mira lo que lograste. Sin ti, seguiría ciego. Regresé a Pamplona cambiado, el peso aligerado. Esa noche, en el balcón con Miguel, contemplamos la nieve caer sobre la catedral, copos danzando como almas liberadas. Cerrado, susurré. Él asintió, abierto a más. El final no es un punto, sino una pausa. Hoy, 2 años después, camino por las murallas con papá a un lado, Miguel al otro, charlando de toros y libros y amores. Mamá vela desde el viento. Y si alguien pregunta si valió la pena el fuego, respondo con una imagen, un olivo que plantamos, retorcido pero vivo, frutos amargos convertidos en aceite dorado. ¿Aceptarías a tu hijo así? La pregunta no es para ellos, sino para el espejo. Y en el mío, veo no un secreto quemado, sino una llama eterna. ¿Y tú, lector? ¿Qué arde en tu silencio?